¡Vamos, Frank! ¡Los tenemos encima! ¿Qué os pasa, pequeños? Mi mamá está herida y nos íbamos de viaje. ¿Dónde está? Allí. Vamos. Esta noche hay ambiente de buen negocio.
¿Qué debo hacer? Estar atento. Las reglas de oro de este trabajo son dos. Rapidez y serrín. Rapidez para sacar el muerto. Y serrín para tapar la sangre. Si no, los clientes se ponen tristes. ¿Qué hacemos? Sigue sentado. Son los hombres de Martin que se divierten un poco. Oh, bendita juventud inexperta. Ahí está. Parece desarmado. Sí, pero cuidado con el pañuelo. Puede esconder ahí el arma. ¿Os envía Martín? ¿Qué diablos haces? Nada, amigo. Quería estar seguro de que no nos gastarías una broma. ¿Habéis traído el dinero? Ah, es así, ¿eh? Es así. Me desagrada por ti. ¿Hay una buena espuerta de serrín? Sí, ¿por qué? Esta noche hará falta toda. ¿Qué se lo hace pensar? Algo que he sentido en el aire. Cuando tengas mi experiencia, muchacho, te asombrarás tú mismo. Hola, Frank. Hola. Cinco por verlas. No voy. $5 y 40 más. Te advierto que está contado, ¿eh, Pedro? Ya, ya. Menudo. Thank you.
Márchate, chico. Aún estás a tiempo. ¡Márchate, te digo! No puedo hacer nada. Fue un duelo legal. Muy legal. ¿Qué te parece este? Ay. Despierte, patrón. Que puede haber faena. Estate callado, chico. Si trabajo, ya me avisará la música. Pedro. No parece sino que me llame una voz, pero de las del otro mundo. No me diga esas cosas, patrón, que a mí me dan miedo. Pedro. Quieta, déjame a mí. Di a Lassiter que salga. Pero está herido y ahora de verdad. Aviso a un médico. Llama a Lassiter, te dijo. Lassiter. Esta vez no es un truco como el nuestro. Martino disparó con fogueo como tú. Pedro, busca un médico. No, déjalo, Pedro. ¿Para qué trabajar inútilmente? Te dije que me dejaras acompañarte. No, era cosa mía. Lo planeamos bien. ¿Te acuerdas? 10 años de nuestra vida en la cárcel y siempre pensando cómo acabar con Martín. Lo esperaba este final. De todas formas, gracias por la ayuda. Lo siento, Pedro, no tengo ni un dólar en el bolsillo. Pero estoy seguro que Lassiter te pagará un buen entierro para mí.